अस्सलाम वालेकुम। स्पेनिश लैंग्वेज कोर्स के एक और वीडियो के साथ मैं हूं वकास अकरम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम 100 ऐसे अल्फाज सीखेंगे जिनके साथ हम किसी भी शख्स को उसकी शख्सियत के हिसाब से पुकार सकते हैं। मतलब ये शर्मीला है, ये बहुत मिलनसार है, या ये बहुत शरारती है, एट्सेट्रा। तो इस तरह की चीज़ें जब हम किसी बंदे के बारे में बोलना चाहते हैं तो उसके लिए 100 मुख्तलिफ तरीके या 100 मुख्तलिफ अल्फाज हैं जो कि हमें इस वीडियो में सीखने को मिलेंगे। वीडियो का आगाज़ करने से पहले सिर्फ आपको बताता चलूँ कि इस सारी वोकैबुलरी की जो पीडीएफ है कह लें, या बुक की सूरत में अगर आप लेना चाहते हैं तो ये आपको अमेज़न पे मिल सकती है। अमेज़न पे आप सर्च करें वकास अकरम तो आपको ये मेरी बुक मिल जाएगी। इसको आप अमेज़न से ही परचेज़ कर सकते हैं। आइए आगाज़ करते हैं आज की क्लास का। और जो पहला लफ्ज़ है वो है हमारे पास, मिलनसार को क्या कहते हैं? सोशियाबले। सोशियाबले वो बंदा जो कि हर किसी के साथ खुशगवार मूड में बगैर किसी प्रॉब्लम के मिल गुल जाता है। अगला लफ्ज़ है हरफन मोला। जो समझ लें हर काम करने का माहिर होता है उसे कहते हैं una persona versátil। versátil। फिक्रमंद, preocupado। preocupado। सोचने वाला, जो बंदा ज़्यादा सोचता हो उसे कहते हैं pensativo। pensativo। आजिज़, humilde। humilde। दोस्ताना, amigable। amigable। बेझिझक, फ्रैंको। फ्रैंको। जो हर बात को सीधा डायरेक्ट बिना किसी खौफो खराज के बोल देता उसे कहते हैं es una persona franca या él es franco। फर्माबरदार, obediente। obediente। ईमानदार, honesto। honesto। बेखौफ, valiente। valiente। गैर दोस्ताना, antipático। antipático। सखी, generoso। generoso। हमदर्द, compasivo। compasivo। गर्मजोश, de buen corazón। de buen corazón। नाफरमान, desobediente। desobediente। सीधा साधा, साफ गो, directo। directo। खुदगर्ज, egoísta। egoísta। पर तसव्वुर, imaginativo। imaginativo। मतलब जो चीज़ें अभी तक हुई नहीं उनको भी जो बंदा इमेजिन कर लेता है, या मतलब थोड़ा बहुत फ्यूचर के बारे में सोच समझ रखता है उसे कहते हैं una persona imaginativa। क़दामत पसंद, conservador। conservador। जो पुरानी चीज़ों को या पुरानी रस्म व रवाज को कायम रखना चाहता हो उसे कहते हैं conservador। पुरजोश, entusiasta। entusiasta। मुस्तकिल मिजाज, persistente। persistente। जो किसी भी काम में अगर लग जाए तो उसे छोड़ता नहीं है, कोशिश अपनी जारी रखता है, बेशक वो पहली बार कामयाब ना हो उसे कहते हैं persistente। समझदार, sensitivo। sensitivo। समझदार, racional। racional। अपने आप में रहने वाला, reservado। reservado। जो ज़्यादातर मतलब दूसरों के साथ अपना आप ज़्यादा ना खोलता उसे कहते हैं una persona reservada। खुद एतमाद, seguro de sí। seguro de sí। आमराना मालिक, मंदोन। मंदोन। जिसे ज़्यादा ऑर्डर देने पसंद हो वो होता है una persona mandona। साबित कदम, determinado। determinado। शर्मीला, tímido। tímido। वक्त का पाबंद, puntual। puntual। सब्र,
صبر کرنے والا paciente, paciente, بے صبرا یا بے صبر impaciente, impaciente, بیوقوف tonto, tonto, قابل digno, digno, él es digno de llevar nuestra bandera, وہ ہمارا جھنڈا لے کے جانے کا قابل ہے. él es digno. لاپرواہ descuidado, descuidado, مضحکہ خیز divertido, divertido, زندہ دل dinámico, dinámico, مفاہمت کرنے والا conciliador, conciliador, محنتی trabajador, trabajador, تخلیقی creativo, creativo, وسیع النظر tolerante, tolerante وہ بندہ ہوتا ہے جو کہ اگر آپ کو اس کے ساتھ کوئی غلط بات بھی کر دیتے ہیں تو وہ اس کو برداشت کرتا ہے. tolerante, وفادار fiel, fiel, مہربان amable, amable, بہادر valiente, valiente, وفادار leal, leal, fiel بھی ہوتا ہے اور leal بھی. باغی rebelde, rebelde, آزاد independiente, independiente. یہ پی ٹی آئی والے امیدوار جو ہوتے ہیں نا آزاد، ان کو بھی انڈیپینڈینٹے کہتے ہیں. ویسے کوئی بندہ بھی آزاد ہوتا ہے اسے بھی کہتے ہیں انڈیپینڈینٹے. پورے اعتماد سیگورو، سیگورو، توجہ دینے والا اتینتو، اتینتو. جس طرح سے آپ سن رہے ہیں توجہ کے ساتھ تو آپ اس وقت جو بھی بندہ سن رہا ہے وہ ہے atento, está atento a mi vídeo. محبت کرنے والا cariñoso, لاڈ پیار کرنے والا cariñoso. قابل اعتماد confiable, confiable. él es una persona confiable, اس کے اوپر اعتماد کیا جا سکتا ہے. ڈرا ہوا asustado, asustado. باضمیر concienzudo, concienzudo, باضمیر. جن کا ضمیر جاگ جاتا ہے نا وہ بعد میں اپنے آپ کو کہہ سکتے ہیں کہ میں concienzudo ہوں. مددگار servicial, servicial, مددگار. محتاط cuidadoso, cuidadoso. شریف amable, amable. صاف ستھرا limpio, limpio. منصف مزاج imparcial, جو کسی کی سائڈ نہ لیتا ہو imparcial. آپ یہاں پہ سپریم کورٹ کا جو جج ہوتا ہے وہ ہونا چاہیے imparcial ویسے. دانشور intellectual, intellectual. بلند نظر ambicioso, ambicioso وہ بندہ ہوتا ہے جو بہت بڑے جس کے خواب ہوں، بہت بڑے کام جو ہے نا وہ زندگی میں کرنا چاہتا ہو، اسے کہتے ہیں él es una persona ambiciosa. تعلیم یافتہ educado, educado. خوش feliz, feliz. رومانوی romántico, رومانٹک بندہ ہوتا ہے اسے کہتے ہیں romántico. خوش اخلاق cortés, cortés. مزاحیہ humorístico, humorístico. اصولوں پر عمل کرنے والا disciplinado, disciplinado. مشہور popular, popular. خوبصورت elegante, elegante. سنجیدہ serio, serio. منافق hipócrita, hipócrita. خطرے مول لینے والا aventurero, aventurero. سست perezoso,
perezoso, سچا مخلص sincero, sincero, فکر مند ansioso, ansioso, شرارتی travieso, travieso, غیر ذمہ دار irresponsable, غیر ذمہ دار irresponsable, حساس sensible, یہ بہت سینسیبل ہے، اس کے ساتھ ایسی ویسی بات نہیں کرنا، بہت حساس بندہ ہے، سینسیبل، ذہین انٹیلیجنتے، انٹیلیجنتے، قائل کرنے والا پرسواسیو، جو اپنی باتوں سے کسی کو بھی اپنی باتوں پہ لگا لیتا ہے اسے کہتے ہیں پرسونا پرسواسیوا، وہ بندہ پرسواسیو ہے. جذباتی ایموشنل، ایموشنل بندہ، ایموشنل. بد مزاج de mal humor, de mal humor, بد مزاج اچھے مزاج والا، de buen humor برے مزاج والا، mal humor. گھبرایا ہوا nervioso, nervioso. گم distraído، جس کا دھیان کسی اور چیز میں ہو اسے کہتے ہیں distraído. بے ایمان deshonesto, deshonesto. بدتمیز grosero, grosero. سمجھدار prudente, prudente. پاگل loco, loco. بدتمیز impertinente, impertinente. خوش مزاج alegre, alegre. چست energético, energético. مایوس pesimista, مایوس pesimista. پرامید optimista, optimista. ناخوشگوار desagradable, desagradable. خوشگوار کا ہم نے دیکھا ہے agradable، ناخوشگوار desagradable. باتونی چارلاتان، جسے بہت زیادہ باتیں کرنا پسند ہو اسے کہتے ہیں چارلاتان. پرسکون calmado, calmado. سخت طبیعت والا estricto. Mi profesor es muy estricto. میرا ٹیچر بہت زیادہ estricto ہے، بہت سخت طبیعت ہے. مغرور orgulloso, orgulloso. مخلص sincero, sincero. sincero ویسے مخلص کے بجائے یہ ہوگا سچ بولنے والا، جو ہمیشہ سچ بولتا ہے اسے کہتے ہیں sincero. سست perezoso, perezoso. سست perezoso. تعاون کرنے والا cooperativo, cooperativo. مضحکہ خیز divertido, divertido. اور اس کے ساتھ ہماری آج کی کلاس کا ہوتا ہے اختتام. امید کرتا ہوں کہ آپ کو کچھ نہ کچھ نیا سیکھنے کو ضرور ملا ہوگا. اگر کوئی اس میں غلطی ہے یا کوئی اس طرح کی چیز ہے جو کہ آپ کو لگتا ہے کہ اس کو ٹھیک کرنا چاہیے تو کمنٹس میں بنا کسی جھجک آپ بتا سکتے ہیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.